sud zalidagi oxirgi so'zlari, jamoatchilikka, insoniyatga bildirgan so'nggi dardi. Shamshetov jiddiy va samimiy inson edi, deydi uni bilganlar. Biz bilan gaplashgan, 6 oydan beri qamoqda o'tirgan Shamshetov ham bizga shunday tuyuldi. Suhbatning biror joyini qirqmasdan, boridek sizga havola etamiz. Polat Dáwletbaevichpen házir ǵana mine sottıń húkimi shıqtı. Ózbekstan Respublikası Jınayat kodeksiniń 244-statyası 3-bóliminde kórsetilgen jınayat sádir etkenbiz bizler. Endi haqıyqattan hám, ırasın aytıwımız kerek, bul jınayat awır túrdegi jınayat. Lekin prokuraturaǵa da raxmet, 15 jıl soraydı dep men kútip edim. Yaq, 7 jıl soradı. 7 jıl soradı, sudqa da raxmet, 6 jıl berdi. Mına raxmet aytamız, sebebi bul awır túrdegi jámiyet, awır jınayat edi bul. Endi bul, oylayman, prezidentimizdiń qaraqalpaqstanlılarǵa bolǵan bir itibarı, bulan bir ǵamxorlıǵı shıǵar dep oylayman. Sebebi sonsha adam shıǵarıp, awır statyalar menen adamlardı shıǵardı. Basqa endi qalǵan jaǵında jazanı óteymiz. Eger shıqqan táǵdirde hám hadal miynet penen, mına mańlay ter menen bir xalıqtıń aldında ózimizdiń úzirimizdi sorap, nemizdi óteymiz, jazamızdı óteymiz. Siz mana shu guruhda tizimning odami sifatida qaraldingizda. Siz ishlar edingizmi tizimda? Men ichki ishlar tizimida? Yoq, onday emes. Men arzamdı jazıp ketken edim, lekin báribir hám buyrıq shıqqan joq edi. Sonıń ushın как tizimdegidey bolıp kettim da. Nima uchun ketgansiz? Men óz xahıshım boyınsha ketkenmen. Sebebi jıl stajımdı уже ótep bolǵan edim. Bu iste'fo edimi yoki hukumatga qarshilik, siyosatdan norozilik? Yoq, yoq, onday zat joq, onday zat joq. Húkimetke hesh qanday narazılıǵımız joq. Raxmet aytıp, xoshlasıp ketkenmen men hámmesi menen. Endi bul situaciyadan men xabarım joq bolıp qaldı. Men qalada, Nókis qalasında emes edim. Kelgennen keyin men ózimdi haqıyqattan hám, nem, oficer esabında natuwrı háreket ettim. Ol ayıbımdı isbatlap berdi onı. Oǵan hesh qanday húkimetke qarsılıǵım joq. Ya'ni o'sha kuni tuzumga qarshi harakat qildingiz, buni tan olasiz? Yaq, tártipsizliklerde qatnasıwǵa men sebepshi bolıp qaldım. 244-statya 3-bóliminde. Hesh qanday bul konstituciyaǵa, tizimge qarsılıǵım joq meniń. O'zbekiston davlatiga qarshi emassiz. Hesh qanday, men qalay Ózbekstanda sonsha jıl jasap, tuwılıp, ósip, to'g'ri, to'g'ri. Watanım meniń. Sizni tomosha qilayotganlar baribir, mana shu sud jarayonini tomosha qilayotganlar O'zbekistonning boshqa qismlarida bu odamlar O'zbekistonga qarshi nimalardir qilishga harakat qilishgan deb xulosa qilib bo'lishgan allaqachon. Ularga nima degan bo'lardingiz? Bugun sizga qanday jazo belgilanganidan qat'iy nazar, siz O'zbekistonga qarshi chiqqansiz o'sha kuni ko'chada. Yaq, endi mınanday da, men usı kúni konstituciyaǵa ózgeris kiritiw boyınsha qanun loyihası shıqtı, á? Men kórdim, haqıyqattan как puqara esabında raspechatka qılıp oqıdım. Oqıp kórip turıp ayttım, bul kimge kerek boldı eken endi dedim da. Bir pikir ótti qıyalımnan. Yaqshı, ketti. Odan keyin biri kúni men, jáne bir márte Nókiske kelsem, Joqarǵı Keńestiń aldına bardım. Ol jerde konstituciyanıń K háribi joq. Ulıwma piyanlar, tártipsizlik, ulıwma ol jerde любойınan sorań, konstituciyanıń 74-moddasında ne dep jazılǵan deń, konstituciyanıń K háribi bir betin hám ashıp kórmegen, konstituciyanı kórmegen adamlar júripti ol jerde. Значит, bul jerde momentten paydalanǵan kúshler boldı bul jerde. Kimlar ular? Kimlar? Onı endi specslujbalar ózleri anıqlap qoyıptı onı. Ichkaridami, tashqaridami? Men oylayman, tashqarida. Kim bo'lishi mumkin tashqarida? Tashqarida qoraqalpoqlar ko'p emas, barmoq bilan sanoq. Ya gáp qaraqalpaqta, ya ózbekte emes bul jerde. Gáp mámleketti destabilizaciya qılıwda. Bizlerde báribir hám qále-qáleme rawajlanıp baratqan mámleketpiz. Kóre almaslıqlar bolıwı múmkin. Siz hozir hibsda bo'lsangiz ham hukumatga o'xshab fikrlayapsiz-da. Chunki biz hukumatdan shuni eshityapmiz. Ba'zi davlatlar bizga Men hesh qashan, men hesh qashan húkimetten ajıra almayman. Qále zonada otırayıq, qále maǵan sonday sharayat jarattı birinshiden de. Men kútpep edim, uyaldım, tuwrısı da. Appaq postel boldı, awqatlarımız boldı, siz dep juwap berdi. Siz, siz, siz dep ne qıladı? Hámmesi múrájat qıladı da. Siz o'zingiz tizimda ishlab, o'zingiz hayron boldingiz. Men hayran boldım da. Men pálen Bundan oldin bunday emasmidi? Men bunday aldın men kórmedim. Siz bilgan sistema bunday emasdi. Men bilgen sistema bunday emes edi. Именно bir, eger bunnan 10 jıl aldın mına situaciya bolǵanda, sudlanıwshılar hám kóp bolar edi. Sudlanıwshılar hám da. И jazalar hám atı-zatın soramay, keminde 15 jıl, 20 jıl beredi, garantiya beretin edi ol. Siz siyosiy oiladansiz, bilishimcha. Va otangiz Qoraqalpog'istonning lideri bo'lgan, to'g'rimi? Lideri endi, Joqarǵı Keńes baslıǵı bolǵan. Aha, aha. Eń qıyın dáwirlerde, 91-jıl, 92-jılları SSSR tarqap atırıp edi. SSSR tarqaǵan waqıtları eń qıyın dáwirlerde sol rahbar lawazımında islegen. Va oilangizning Qoraqalpog'istondagi tuzumga nisbatan qandaydir bir qarshiligi yoki bir xusumati bormi? Maǵan qarań, endi men qızım Tashkentte oqıydı. Onnan keyingi qızım hám Tashkentte oqıydı. Men ózim sestrёnkam deymiz a? Singlingиz? Sińlimdi ózbekke turmısqa berip qoyıppan, kúyewim ózbekten. Al sonsha jora-joldasımız bar. Biz hesh qanday onday gáp joq. Bunı kerek waqtında mına internetten paydalanıp, kerek waqıtta berip turıptı da. Kimge kerek bolsa, sol nárseni qılıp turıptı. Bunday, onday nárse joq. O dáwirde de bolǵan joq edi o nárse de. Meniń ákem hám onday qarsı bolǵan emes te hesh waqıt. Hámme nárse qanuniy istelingen. Biraq kimge de kerek waqıtta sonı urıp qoyadı da, tars etkizip. Bu yog'iga endi nima qilmoqchisiz? Prezidentdan yana qo'shimcha yordam so'raysizmi? Endi men muhtaram prezidentime birinshiden raxmet aytaman. Именно ishine kirip, sezip, ne bolıp atqanın bildi da. Men túrmede otırıppan, bilip otırıppan da. Eger ústirtin ey degende bar ma, qansha adam qamalıp ketedi. Именно bilip otırıptı. Hámmesin до точки bilip otırıptı. Вовремя bárin реагировать etip, bárin jaqsılap ne qılıp berdi. Sonıń ushın raxmet aytaman. Men keshirim sorayman, конечно, keshirim sorayman. Qılǵan ayıbım ózimde. Eger maǵan bir shans berse, házir shans berse, qánekey, men xalqım ushın, elim ushın. Bul deputatlardan hám az-maz narazıshılıǵım bar da. Necha yoshsiz hozir? 46 jastaman. Deputatlardan hám, máselen, narazıshılıǵım bar. Al, oǵırı qanunǵa ózgeris kirgizemen dep aytqan ekenseń. Bizlerde Qaraqalpaqta mınanday bir ne bar. Awıllarǵa barsań, yash úlkenleri bar. Toqta deseń, toqtaydı. Al, sol qanunnıń layıqası, abzallıq tárepin, mınanday qılsaq, mınanday jaqsı boladı, mına tárepke ózgertsek, bizlerge mınanday plyus boladı dep túsindirip bergende edi, bir gáp bolar edi. Keshe, máselen, sudqa keldi Zuhra Reymova. Kórsetpe berdi. Kórsetpe berdi. Bizler kútti, mına jerde balalar kútti da. Bir adamdı bolsam kepillikke alar, jeńillik solar dep. Yaq, bazardıń qatınınday urısıp ketti ana kim menen? Dáwletmurat degen aqmaq penen de, máselen. Bazardıń qatınınday urısıp ketti. Onda deputat onday bolmaydı. Ele hám Aman Tilewbaevichke raxmet, kelip turıp, bul meniń puqaralarım, meniń balalarım sudqa múrájat etip atıptı. Ilajı bolsa, eń kem ne berińler dep ta. Sonday. Eger deputatlar waqtında, men aytpayman pálenshe, tólenshe dep, ayıp hámmemizde bar. Eger xalıq, простой xalıq, men kórdim, kózim menen kórdim. Ol túsinip atqan joq xalıq, ne qılıp júrgenin bilmeydi. Ne qılıp júrgenin bilmeydi. Tártipsizlik bolıp ketti, tamam. Raxmat. Sog' bo'ling. Omad.